adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik lo tang te pini adab birta juitha धनसिरी MAC constituency लो APHL से अतुम PS सजाकों के पामिथु कायासन थक से किलिक नांगते बक बम लोते राजचर्या सोंग तीन अतुमता आजाकों कचे फेरांग आसाई के देंगपन आसन सी नॉन MLA elections नांग ले पोपु डॉग डॉग परहुड APHL से धनसिरी MAC constituency लोता जाकों कचे पांगटांग आसाई देंगपन बम लो Pinpur make ke damtang aporahut Dhansiriar lo Jesemet Daldali Garo Bosti LP School along APHLC ke haithora dim non puthot jakong kachipa mithu mate arpu ki mi kachilar ajai mek deng thulo Laso ahut Maipu Simeon Tiso Dun Maipu Longki Kathar Chunbang Prodip Kramsa Dhin Rimbang Bimol Hanse Pha Chunbang Welson Tokbila Pen Ravi Hanse atum aphan arpu pekpon Lasohut APHL Dipu LA Chunbang Sipson Hanse Lapen Dhonsuria Ro Amaipu Mohon Singh Tokbiatum Lapen APHL Sialong ke claim kachipadu katum ta chitong dun si Jaimek RDP dun Lapusonahut Mohon Singh Tokbi pen Dhansiria Radaphan Ning ke pathia lam ke than pon ke Dhansiri constituency ke APHL Siatum aprang pen apar non an sosesi APHL ke kang tang thulo pusining jepon Halapu Sipson Hanse pen nonjong Ratcharia Song Akimi Hill State Democratic Front Tiripia Maipu Razenti Mung APHL pen ke kajoi alam the ke jongpon ke padoke alangli APHL Tiripia long treasurer arpu ke long ledet ajok pen apot si party pen ke kat lasoi ego pen si volcanic eruption sason si men sukang chotlo lasi laso song ke molapusi ingsam joy po mate jutkok po pusi akoi pipon No to namaste. No to namaste. Pini ni phai krener cap arkoi cheklo pelitum garo bosti polling station Dhonsuri constituency ar lo ke damtang arni pen polling station reshuffle pini program en pon lo lasi reshuffle lo la pen reform to lo polling station lo nga members la pen designation do an teme pa bat pon thusi members bang thom cap an pa bat pon lo la pen portfolio holder bang ke bangkret chok ani litum pa bat pon lo Dhonsuri constituency la garo bosti polling station long ke pa claim pon thuye phan la pen non semet pet non ke bangji MLA election ke bokhat lo chiklo jon ni ve lopot alang litum se tame pini mesen me at pen ar pudeng pon lo la pen kamiklem kapang cheng piji phansi alang litum se me chisik ding se lo la so ame ni litum pini constituency Dhonsuri constituency ame pu MS tok bio ke hai alang li pen se japon lo la se la so me bang ni litum ladak arong arat do an se tame nang chito dun si la pen polling station long puthot aning kanwang ki highway ra sonak tha ai election tin se tamen litum highway la garo polling station long garo bosti de masin litum kaiki sta ki highway ra son si non ki bang ji MLA election se ahu se tame puthot ki hai chot kali solid majority a vote pen ki hai pon thi phan litum APHL song pen ate Dhonsuri constituency DPLC lo abang ka nilitum ke claim ani wang stame do de sang se nilitum amuni tum an a leaders do an ake theke ding tum an stame ke claim pon ke tir pon bom lo lapen isi apos mate a constituency a president pulotang te lake permanent na post kali lake clear alam lo ratum sini ning ba kupine treasurer pu usitame lake si permanent na post kali lake Kedamtang ni lisita me dipuel AC long vice president la pen Dhonsuri constituency long ke nelia president lo founder lo ni tungke ko efisita me a time ateng pen isia post bulatan ni kan thom pan kan please son se organizational structure long ke do la son thotsi ni to APHLC ke peningan ke nonjo ni phaing kore si arkoyar ni lo pulat arkoy ni phaing kore si ani lo potang te phongner cap APHLC ke som arni tanang lepo phongner cap lasi rajan timu ngalang li sita me APHLC long en kan pipo alang li si organizational structure ateng pen isia tenure ke alang li complete at lo lasi laso central committee pen arpu ke lar pon kadok we dolo isi ini mahala so long pen alang di treasurer bangke long le deto lasi kaprek arpu si central long alang di long thulo handloom and textile po masih hola so arpu ke long le joine si alang di kat joy po se nili tumke chini pon lasi isi klar dak bang lalo isi arpu lage permanent kali pangbalam nili ta prang dak constituency long president no mate Dhonsuri constituency till 2022 MSC election
non ke pualang di situ lo pualang di situ tapi mau arpu jutlo atenior jutlo putang te alang di tong ce dutu pone ba nut kaprek pone la bangke organization sia party a structure long ke lage atenior dovek ajat arpu se tame even non CM ta ningkan powet ke di ningkan polo putang de election po bang rata tumpa hai polo tang de dutu po ko koma party pan se kang wai ma kalau tumsi council le cari po asona kaksi tum party long ta si structure do ala so teng pensi arpu kacelar ka do ko we dolo masih hal hut alang nia ning ko pini do masih non HSDF fala pini ke seng buga laga ni lito chini ke laga rata phana ke mangali alang li totally hula ego pumuni to do isi ego hedi ala arpu celar po ning kang lo masih pu kat joy lo pini pu ke form la ego pulo tang te lage ajir ding de alom so veji la so ego mo satisfied lo in sam lo pulo tang te lage amuni taning insam do po sang joy po a partita silently silake venis dat po avedet po la no HSD masih asik sidul bangke sik sidul buka men cholo muni tunang lut jammo lasi APHLC ke la so vision non tribal water list in than thetik la pen hola non tribal tum alen right han 1937 a pram ke bang chu dulong choti se la so pen ke bang atum water list pen chenglok alo alen right in than thetik APHLC ke lage do bombo lage do bompo la pen che song bombo lage la han no la kedam tang rizal ting ke la don surya rar bangke la PSLC pha aning ke thepi athela rizal si gelang dam neli mane barhi bom lo increase pick voters bang hedi kiliram pulo latum ya kathar party rember ji pe pita voter bangke nangbat bom lo another 250 ke ni tum along lo duelo voters bangke dasi BJP tumbangge la ke chongho party puti bang tum paklang le media long ta tum ke chonghu pen sila tum ke role asi non ke dam tang da tum bihar ta la son bus asi non mang ke PSRC tum han se aning che thelo non nang le ji MLA election mang ke ta ke joy ke pen si highway ko PSRC tum mang ke athe non BJP tum long le ke jor lok kar beng long le la ke jor et puteli tung do thai velo along ko prek ta tum bhange long le nang pi ba ve bihar pun west bengal pun long le na physically tum bhange pramsi nang karmut tu ji dasti eli tum bhange long le ba pitek the la long le ke jor BJP long le ke jor tum long pen ma kham khe dun ve ari kai ta abang atheni tum khai long re performance kar jap PSLC tum ke ase arjab thip arjab ve ari ni tum ke asira dak pini PS committee 201 laso polling station ni tum seng lasi rat tum dak nang che tong dun ni ning thepik lo alang tum meeting nang che tong dun theke pot la pengke la organizer tum manta ni li choro lo la pendon new body tum phan li choro lo alang tum claim pa me pe pusi non nangale ji election huta narjab dun tipo ba duty claim pa me pusi nilining thelo asi choro te kang lo lang tum phan la son insam jin pen meeting alang tum ke ren se pasi nilhin pen suri kadom pajirlo Arkoi ni phai thongke brai CR ni hang long ria sar har sing rong hang aphan aron chok lim pen phopung ponpo Arkoi ni phai krener kep suri hini renkore trokar ni hema asar vophong asar vaisong ser hongthom hema asar barim lapen rong asar atum pen ni hang long ria sar har sing rong hang ahem an humri damsi poho pen archodam La sopi perangkia mai ingni pontu. Nizang karbiang long pen ni hang karbiang long ke vaisong ser hong thomakai hut pen si longri long pat adui ahoy keciplak pon. La sini hang longri kacari calom pon jia pan kaprek anghoy arpu cepek pondo. La son si ni hang longri asar tami vaisong ser hong thomatum pen chingki ching vai sar pen rong asar har sing rong hang apan ing vai pon lo pusi vaisong ser hong thom amai pu rup sing han se pen pachini pon. Hakti rong hang hemalong ipadunan ko wasong serong thom pen yati sipon mayam pu penta alam thi khanlo ahok te ma wasong serong thom pen
phong asa peng vai long lo la pen te hima sar ni phan jok ta nang vai lo pen te lori sar apun cha ke chok pu sar la sorgai so kaman pen ni vai lo ati lo hala gen lo kasi man thom chu ke ni ali kana kali ha ke plan rap pen le ke de to kasi ni man chu peng chu dia prang alang li ati lo han ni hen hima sar pu ni phan nang badet pen ke ni an kari tri nya ni janu el ko tu malo ni hen ti ni malang kawan pen te bong tin mo kawan sini ni hen man ting nang lo man ting ta nang ti lo ti ke apun cakang vai to ajo ni ke hot ami ini bangke ajo ni god mane to tiklo ke rai sian si ang phan opu ko ang mo telang dang ko tapi ini nanti ini tung ting vai lo tapi am se ditulang pulung te lori lompat tham thi ni hang lori hindang sar ni lo tapi rong tar wa tar to kare to manta nan ko te do anta tong per nang ti ni lo Lima sar nang kok aku waitong hut bang nang cari nang calon nang kadukor tapi padu ampen bang amana pengete bakang waitong tu ke thom gelong labang to teng aposi itun ke nihangang kang ke itun ke ritu ave ke ave ritu ku itun ke tu nang ne ke tu nang ne tin pu habi ke itun ke tu nang ne kita me servan thom tin tu nang tu waitong akai hut bang ke tipu kang labang to teng si cari calon nanggi nang along itu jadi seri hong ke rong asal la le seri hong lo tu ke hong gelong opo lati long ria sak la seri hong lo la pen ke hima sak la seri hong la pen bu hong asal ta nanggi la ke pima rong ke rong op aku cari calon ka pisu lahai cari calon dia bang opot numbyong kang pen akisar lumjong asap wa hisab binang silaka inu do paning vai lo hala so kai huten tala ti so pen klem wang bong ti non tari nang kok lo la ti ar kli pe yorong ke rong op ni hang kang aku di tari kita lom ke wo kong asar hello putiku la ti ni kan wo kong asar ta nang vai lo ni lo la pen ke aku hima asar nang la aku waitong hello hima asar lo kita waitong dam di dan kita me hima asar kita do bom la ti la bang tuang kunawi la bangke la waitong kacari kangang kun ke himasat alang yelo produksi cerang pangkin wailo la kai esenal la pen cari carom long ri long padalong bisar kita kangsi kang sai dong tu dong thai ligbug ligbor ke paklam nanggi ahopet long ria sare lo kiti ini long ria sar kang wailo tabang to mailo lati long ria sar kang wai ke harsing rong hangalang di hello pasan ting kang wailo kar ini ni lumayong ang kang asar do analong dia sara atau kali atau teman do an teni tentang itu alang tanda pele kasi sini nang sini ja panang jang alang teke itu Vai song ser hong thomatum pen ni hang long ria sarapan ing vai pon mate jong pon det pen kedam tang arkoi ni phai kre hini arni hema sa robin sing te rang a hem an humri dam si arona teng pen man peng cho hang dam lo la pen hema sarta deng pon si ni hang long ria sar har sing rong hang aphan man peng pi pon thulo la sini hang long ria long kachari chalom pon pa me po la pen non ke wang ji arkoi ni phai thong ke brai si arni diphu tara lang so long si aron chok lim pen man ke do po hota chi phung pon jia mai pa man pon po la so mai long rong asar ke do anta ka chitong dun pet jia phan ni hang long ri asar sar har sing rong hang pen chuning ri pon Ini nanti aku orang ini sini. Anu si cari kue ini itu lima salong, lima cahang namlo, yang manteng dan nasi lo.
ini kan ke ini aku iskar de kala mate aku ni hang long ni pan dari jalan pun kami ko busi ini adok ko rong sar pan hi rong sar pan ta ini hin tan ini di pono sila bang so ni doan arong sar ke tenglok don meka don na me hala tarik tongket Januari tongket la so Januari so ni na kitong lapo busi adok ko rong sar pen tenglok coba sa perakian temuan dan sorgman cuma kontak ini di mana jangan kita melabih fungsi ini di mana apa milihin dan tak hekan ke jadi dah bang tolong di fungsi cari pun di fungsi di mana dan hekhe jadi don don itu mau wasong serong sampai bahkan demam mana lang cuma baik tu teng bagi jempol to dan lori along ke ini bakla pun di pak jadi angtan dan napa juga hati lagi fungsi di dah unan body pun pun semua katan lo hala bang so husu me yetum ini pan pohon punya bangke alang di masar pensiun itu to non tarik angkor itu me ini yang ini jauh pada anda ini pun Bor langso basa terona rongameka Robinson Kilingachor Sangpi Rusmika teron pi keso ajok kiduki sung thekti kachitong nang lakhaing korapo nilip MSC constituency kaparlo bor langso basa terona rongameka Robinson Kilingachor Sangpi Rusmika teron pi alang litum keso kachelang bom along akisung thekti klo lasi nilip local MSC pabetho rongpi lapen KC kachari Dr. Tuliram Ronghang lapen tim karbiang long ke theke ding atumalong kisung dat apang phua hin pen kerap kelong jiaphan kachoning report alang litum ke cheng pen ke so lapu hello oso kachupa thia ke so pen ajok avi pinang ji pu pen ke cheng ahu choke hola medical hospital along chelang ponlo dake un elo pu pen ajok ajo por phai ke thom apor golagha cheponlo hadak pen memochot pu pen chewanlo la pen hem chewandet pen nini api ajo ke so ka kerala phit ajok kebe ke sang adim along pen klopit amat aphu thengtet amat si aphu arlo along avi roklok pu ajok diphu civil hospital along chelang ponlo Doctor report atengke Guwahati si chiponang jipulo sitame alangli aja kongka vedat ajok Dimapur Giant Research Center along si chelang ponlo aphu along sitame operation ponlo alangli tumke so kachelang non Dimapur along kachelang along ki pinangji lakhini an pinangji lasi alangli tum ahem Chainong chelong bi vo sok anta chipadoi etlo sitame keso non puanta kemeji angtar avelang la anchot takalilang non kachelang pon bomta lakhini atangka kona penloma kelong jipu kamatha kisung thektiklo lasi kiduki sung pen kapejok pon kanghon kangrin so kipajir ning keme abangphu Dr. Tuliram Ronghang lapen nilip MSC pabetho rongpi MLA Dr. Numol Momin Bokajan LDC alangritum labangso kisung along nangrap bek popusi alangritum ningduk pen tuning riponlo Atheke alangli akor teta awe angjirta inudvet sarpi sarburata kesar thektiklo lasi akerap nanglitum kado kawe sitami kanghon pen nangchirap dun ikpo pusi neli hin pen ladak QR code pipon iklo नाम से तुम पनिसी 1 तारीख पेन जनवरी 1 तारीख पेन से चिलांग बम से नम कुछ तमे मे थे लो पनिसी 15 अनि अंत में दिफुचे वाम दिफुचे तमे मे उनी कुछ नॉन इने तमे 1 तारीख उठा चिलांग दो 15 में के दिफुचे वाम 16 17 उनके जनम दिमापुर से हातन दाउनी चो the future one the future one will non has it Dimapur se dulu nasi neli sa ke Dimapur han kirap nali tum han kirap na chohan lo nali tum tu si kirap kirang lima kusin ni chohan ni CM ni nasi neli la stream lo ni lo la lemon ne tu narapu kusini tuwar tulay lo sa CM kusini lang kailan si part of
Tang te pini adaba birda bangke kangto niklo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru.